Kızım uyuyor mu o? Böyle horlama olmaz. Bilerek yapıyordur. Adı ne bunun? Zehra hocam. Zehra. Kızım beşik mi salladın dün gece? Yok ya, sabaha kadar televizyon seyrettim. Niye geliyorsun o zaman okula? İşte İstanbul'da yaşamak, üniversite hayatı. İyi kötü bir de diploma var tabii. Ders dinlemeden nasıl alacaksın o diplomayı? Madem ders dinlemeye ihtiyacım yok diyorsun, say o zaman 2. Murat'ın eşlerini de arkadaşların da öğrensin. Şimdi Halime Hatun Dulkadiroğulları'ndan, Yeni Hatun Amasyalı Mahmut Bey'den, Huma Hatun Fatih'in annesi oluyor zaten. Hatice Halime Hatun Candaroğulları'ndan, Mara Hatun da Sırbistanlı bir despottan mıydı? Öyle bir şeydi, o kadar. Evet, devam edelim o zaman. Sıkıntı yoksa ben de devam ediyorum. Halime Hatun.